Ürmetli dostlar, tüşlerde, yuquda ve başqa meselelerde aceba ne içün yardımcı ola bile ve onı diqqatlıca endi seyir etken soñ, biz endi studiyamızğa yol alamız ve mında mıtlaq meraqlı subet başlanacaq ve endi ne aqta o olacaq? Ebet, sayğılı dostlar, qırımtatar matbuat vastalardan birisi aqqında, hususan gazeta aqqında bir laf yürsetecemiz. Belli gazeta, halqımız arasında pek sevilgen ve bugün biz işte onıñ yaşayışı, onıñ işte materialları, maqaleleri aqqında laf yürsetecemiz. Şu cümleden studiyamızda bizim musafirimizni memnüniyet ile qarşıladıq, yani Yañı dünya gazetasınıñ muarriri Nayle Reştova bizim subetimizge buyurıñız. Selâm aleyküm, Nayle hanım. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Yahşım, sağ ol, sabalar hayır olsun sizge ve sizge ve seyircilerimizge, elbette. Siziñ sabañız nasıl başlandı? Menim sabam, menim sabam er zamanki kibi mına işke azırlanuvnen başlana, yani böyle tez-tez bir vaqıtta işke azırlamağa kerek, elbette, mına böyleliknen sabalıqsız sabam keçe, yani. Afsus ki, men Afsus ki, buña diqqat ayırmaq kerek, sabalıq pek müimdir. Aslında, bugün Yañı dünya gazetasınıñ bir qısmınen keldiñiz. Bir sanınen ve, elbette, endi Yañı dünya gazetası aqqında laf yürsetecekmiz. Ne vaqıt, ne vaqıttan berli siz bu vazifeni beceresiñiz? Sağ oluñız sualiñiz içün. Aslında men mına Yañı dünyada yaqında çalışmağa başladım. Eki ay evelsi, yani yañı hadimi olaraq sayılam anda ve, elbette, Yañı dünya gazetası bu aslında tek Qırımda degil, yani bütün dünyada qırımtatar tilinde çıqqan Aftalıq yekâne gazetası, yani tek bir gazeta bar dünyada, qırımtatar tilinde çıqa ve aftada bir kere çıqa. Bunı böyle tasdıqlamaq isteyim ki, ve aslında mına Yañı dünyada er bir oquyıcımız içün farqlı rubrikalar, meraqlı er bir oquyıcımız özüne köre faydalı bir şeylerni, meraqlı şeylerni tapa bile. Ve men bilesem, bu gazetamıznıñ eñ yahşısıdır, yani Er bir zevqine, tadına köre er bir er bir oquyıcımız meraqlı malümatnı tapa bile. Yañı dünya gazetanıñ esas maqsadı, o, neler aqqında öz diñleyicilerge, oquyıcılarına, ebet, neler aqqında tarif ete? Elbette, bu milletimiz aqqında gazeta. Yani, neni daa da tasdıqlamağa isteyim ki, mına, bizim rubrikamız bar, Balaçıqlar rubrikası. Bu rubrika tamam ayda bir kere çıqa. Mına, bu nushada, mına, balaçıqlar içün bir rubrika bar, çıqtı. Aslında, bu bir saifede, mına, şiirçikler bar, ayneniler bar. Er bir qırımtatar ocası içün, yani Balalarnı ögretken insanlar içün, yaş analar içün bu rubrika kerekli, meraqlı olacaq. Yani balalarımıznı daa da böyle qırımtatar tiliniñ içine daldırmaq içün, yani qırımtatar tilini daa da yahşı ögrenmek içün aslında gazetamız pek kerekli ola. Mına başqa saifeler aqqında söz yürsetsek, çeşit türlü mevzularğa ait bizim rubrikalarımız, maqalelerimiz bar. Misal olaraq, mına men daa çoq istidatlı insanlar aqqında yazam, mına zamandaşlarımız aqqında, yani aslında Qırımımız, qırımtatar milleti, milleti bir çoq istidatlı insanlarnen tolu, zengin, biz bunı bilemiz ve elbette olarnıñ aqqında birer-birer yazmağa, men bilesem, oquyıcılarımız içün pek meraqlı. Yani şimdi kim öz icadınen bizlernen paylaşa, yani Ve, yani, olarnıñ icadını, sanatını ögrenmek şimdi oquyıcılarımız içün meraqlı olmağa kerek. Ve tamam, mına, belli insanlarnı tapam, olarnı soraştıram, yani olarğa suallerni berem ve olar aqqında yazmağa tırışam. Yani, oquyıcılarımız içün meraqlı olsun dep, yani, böyle milletten olğan, çıqqan İstidatlılarımız aqqında yazmağa tırışam. Bu eki ay içinde şu cedvelge, tamam şu cedvelge kim, nasıl insanlar kirdi? Mına, men sizge de musafirlikke kelgen Ruslan Çirçir aqqında yazğan edim, mına bu nushada. Belli bir çalğıcı, duduk çala, bir çoq çalğı aletlerini çala. Mına men aktör aqqında yazğan edim, Elmar Ablayev aqqında. Onıñ bir bala bala studiyası bar, o, balalarnı mına aktörlıq oyunınen ögrete. Ve men em de mına Millet telekanalı aqqında yazğan edim. Yani Millet, bilemiz ki, yaqında üç yaşını toldurğan edi ve bu munasebet bu munasebetni men aydınlattım. Bu menim birinci maqalem edi, pek meraqlı edi Kerçekten de pek meraqlı. Yani Millet telekanalından başladıñız ve kene de eki aydan soñ Millet telekanalına kelip, bütün bu malümatnı taqdim etesiñiz. Qısmettir, qısmettir. Elbette, kerçekten de pek meraqlı. Aslında, aslında, bilemiz ki, kimse içün, yani bizim seyircilerimiz içün sır degil ki, siz em de Vatan sedası radiosınıñ alıp barıcısı olasıñız, em de Yañı dünya gazetasınıñ mühbiri. Ve böyleliknen, böyleliknen birleştirmege qolay kelemi? Aslında, baqıñız, bu zenaatlar bir-birinen sıq bağlı. Yani em bu, yani radioda çalışmaq, alıp barıcı olaraq çalışmaq, bu icadiy bir zenaattır, em de mühbir olaraq çalışmaq. Aslında men balalıqta, yani mektepte ögrengende mına İnşalarnı pek çoq yazğan edim. Böyle yazmağa, bir şeyni taqdim etmege menim içün pek meraqlı edi. Ve şun, şimdi ne güzel ki, men tamam bu alda, bu yolda çalışam ve buna pek memnünim. Elbette, mına Vatan sedası aqqında da bir maqalem çıqqan edi, yani radiomız aqqında yazğan edim. Bu maqalem, maqalem da bir qaç afta evelsi çıqqan edi. Yañı dünya gazetanıñ kollektivi aqqında azçıq tarif etiñiz. Bu yaşlarmı? Elbette ki, tecribeli endi mühbirler sizge yardım etken, ocalarıñız, e, öyle aytmaq mümkün. Azçıq tarif etiñiz bu aqta. Ebet, Yañı dünya, Yañı dünyanıñ muarririyeti aqqında söz yürsetsek, anda, mına, baş muarririmiz Seyran ağa Suleymanov, Endi yañı hadimlerni, yani, ala. Biz yañı hadimler olaraq yaqında keldik, mına, üç yañı hadimi bardır anda. Ve, elbette, biz qaydan ögrenemiz? Elbette, anda daa tecribeli olğan mühbirlerden. Olarnıñ, olar ne güzel ki, biz, biz, bizimle, yani, tecribelerinen paylaşalar ve bizge pek yardımcı olalar, pek çoq sağ olsunlar, elbette. Ve daa neni qoşmağa isteyim ki, aslında yañı dünyağa yañı nefesni qoşmaq içün böyle yañı hadimler alına. Şunıñ içün men bilesem, yani yañı rubrikalarnı yapmağa kerek, yañı, nasıl aytsam, mına aytqanım kibi, yañı nefesni qoşmağa kerek. Şunıñ içün yañı hadimler mına yañı dünyağa kelgen edi. Yañı hadimler, yañı dünyağa. Kerçekten de, bir şiar olaraq endi qabul etmege mümkün, teklif etmege mümkün. Ümüt etemiz ki, bizni seyir etkende tamam bu şiarğa diqqat ayırarlar. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün ve şimdi böyle güzel fırsatıñız bar bizim seyircilerimizge muracaatnen bulunmaq, elbette ki, Yañı dünya gazetanıñ oquyıcı olmaq içün. Aslında men Milletimizni, vatandaşlarımıznı yañı dünyağa yazılmaq içün çağıram. Elbette, mına, bizim abunelerimiz biñden ziyade. Er bir qırımtatar qorantasına bu bir nusha kele, yani aftalıq bir nusha kele, amma tek bir insan degil, bütün qoranta onı oquy. Yani, demek, biñden ziyade qorantağa bizim gazetamız kele ve, dostlar, Mına, abune kampaniyası başlanıla ve men qırımtatar tilini yaşatmaq, inkişaf ettirmek içün er kesni çağıram, keliñiz, Yañı dünyağa yazılıñız ve, elbette, biz siz içün çalışamız, yani oqucılarımız, milletimiz içün çalışamız ve siziñ qol tutuvıñız ile biz daa Güllenecemiz, çeçeklenecemiz, qısmet olsa. İnşallah tamam böyle olsun. Elbet ki, Yañı dünya gazetasına, siziñ kollektiviñizge muvafaqiyetler tileymiz ve yañı ve yañı, işte, Yañı dünya gazetanı bekleymiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Ürmetli dostlar, yayınımız devam ete. Nevbetteki qısım ne aqta olacağını şimdi beraberlikte ögrenecekmiz. Buyurıñız, seyir etiñiz, bizden ayırılmañız, çünki bizde daa bir çoq meraqlı malümat bar ve, elbette, musafirler daa studiyamızğa kelecekler.